Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam, wa ala alihi wa sahbihi ya nabil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah beutanubri taufik, hidayah, sarta inayah. Malam nyang mulia nyoe, deungon izin Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe untuk sama-sama taikuti taklim. Mudah-mudahan meutamah keubeurkahan ilmu dan meutamah ilmu. Seulaweuet serta saleuem keupada keukasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar. Nyang mulia keupada Abi selaku pucuk pimpinan dayah nyang geutanyoe muliakan, nyang mulia keu bandum dewan-dewan guru nyang sudi kira jih mantong neutem bantu roda peundidikan di dalam dayah nyoe, nyang mulia keu bandum para peulajar nyang inong nyang agam, nyang mantong istiqamah dalam meununtut ilmu agama. Nyang kamoe muliakan keu bandum tokoh masyarakat, teungku geuchik, teungku imum, teungku tuha peuet, tuha lapan, anggota beliau, ketua pemuda bandum muda dan mudi, ketua panitia, dan nyang mulia keupada imam masjid, teungku mukim, nyang mulia keu bandum muspika dari berbagai kalangan, dan nyang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulôn tuan malam nyoe ka troh lôn hadiri keunoe u gampông, Meunasah Masjid Simpang Mamplam untuk neuyue bi bacut tausiah mau'izah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi ulôn tuan dan keu bandum geutanyoe nyang ka hadir nibak teumpat nyang mulia nyoe, dan keu bandum ureuëng-ureuëng nyang na tem ikot pengajian. Dan pun di saat Nabi Muhammad neuduek dalam masjid deungon para sahabat, tiba-tiba na ureuëng lalu. Teugeujak bak jalan, na Nabi lam masjid deungon para sahabat. Jadi, ureuëng nyang jak bak jalan nyan neutamong lam masjid neuduek sajan Nabi. Beurselang watée siat lewat sidroe teuk. Geu-eu Nabi lam masjid deungon sahabat, gobnyan geutamong cit, tapi hana geuduek u dalam, geuduek bak trah masjid. Jadi Nabi tetap geulanjut seumeubeuet. Lanjut bi tausiah, nasihat kepada sahabat. Yang kedua, geuduek bak trah masjid. Berselang watée lewat sidroe teuk. Geu-eu Nabi lam masjid deungon para sahabat, lagée nyang geujak aju hana geupiôh. Jadi selesai nyan mandum sahabat neutanyong, kheun Nabi, "Wahai para sahabat, tahukah engkau tiga hamba Allah yang ini?" Yang pertama, watée geukalon tanyoe dalam masjid nyang sidroe geutamong geuduek. Nyan menandakan ureuëng nyan pingin dekat dengan Allah, maka Allah dekat dengan dia. Yang kedua, geutamong tapi geuduek bak trah masjid. Nyan ureuëng nyan agak malée dengan Allah, maka Allah juga malée keu gobnyan. Yang ketiga, hana geupiôh geujak aju. Berarti yang ketiga, gobnyan jauh dengan Allah, maka Allah juga akan menjauh darinya. Maka dari sinan keuh, di mana na letak tempat kebaikan, taikuti kebaikan nyan. Taingat lagée kheun Luqmanul Hakim. Kheun Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, wahai anakku sayang, apabila na majelis ilmu neuk, ikot lé gata. Apabila na majelis ilmu neuk, ikot lé gata. Meunyoe gata alim, gata meutamah beureukat ilmu. Meunyoe gata jahil, gata meutamah ilmu." Jadi, meunyoe na majelis ilmu, ikot aju, ikot. Meunyoe tanyoe dasar ka malem, meutamah beureukat ileumé. Meunyoe tanyoe memang gohlom muphom, meutamah ileumé. Dua sagai. Geutanyoe watée na majelis ilmu, kureueng seunang, kureueng bahagia. Pakon? Karena bak tarasa alah ilôn nyan ka jeuet lôn. Alah nyan ata ka muphom lôn nyan. Padahai Imam Syafi'i nyang seumeubeuet, Imam Maliki nyang ikot beuet. Padahai Imam Syafi'i keu Imam Maliki gurée nyan. Tapi neuikot cit. Neuikot cit. Sidum nan ilmu nyoe tinggi deurajat. Maka kheun Nabi, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, wala takun rabi'an fatahlik." Beujeuet gata keu ureuëng seumeubeuet. Hanjeuet lé lôn. Au muta'alliman, jak dari rumoh mé Quran, mé kitab baca. Hanjeuet lé lôn. Au mustami'an, minimal beudeungoe beuet ka jeuet. Wala takun rabi'an fatahlik, bék jeuet ureuëng keupeuet. Seumeubeuet han tem, jak beuet han tem, deungoe beuet han tem, ceulaka kah kheun Nabi. Cuma meunyoe Nabi seubut ceulaka, soe tacari uroe kiamat lom. Gaji tanyoe di donya kan ka tamita-mita paki ngon Nabi. Nabi geuyue jak beuet han tatem. Nabi geuyue arahkan untuk pendidikan han tatem. Padahai, meunyoe taingat keu pahala jak beuet. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lé Allah lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Padahai tajak dari rumoh taduek, trok taduek di balée. Sekalipun teungeut, sekalipun teungeut, sah cit. Pahala lagée taintat, lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Sang meunyoe 1000 rakaat taseumayang sunat, sang musala beukah bak ulée. Brat. Bék ilée tapeugah 1000 rakaat, seumayang tarawih mantong 20 rakaat. Na nyang ka teungku imum ka geutakeubi mantong nyoe-nyoe likot. Hai, sang 1000 hai. Brat, nyoe 1000 rakaat sang brat. Tapi ngon tadeungoe beuet lagée taseumayang sunat 1000 rakaat. Nyan tadeungoe tok. Nyang keudua, soe nyang tem jak deungoe beuet, geubi pahala lagée takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Aci jak kunjong ureuëng sakét 1000 droe. Bék lé tanyoe, ci tanyong bak dokto, singoh jak rumoh sakét meurumpok dokto. Dokto, Droeneuh siuroe padum droe na neuteumé kunjong ureuëng sakét? Ci tanyong bak dokto. Paléng-paléng geujaweueb lé dokto, sang meunyoe dari beungoh sampoe seupôt, meunyoe rumpok ulôn kalon sang daerah 50 droe. Tapi meunyoe 1000 droe, nyan payah tajak dari perbatasan Kuala Simpang sampoe Subulussalam. Nyan takunjong teuk brat, dan rumoh sakét tacunggok. Tapi han ék cit. Hai. Takheun ék takunjong meu-60 droe, trok bak 60 sa sakét tanyoe. Hai, meunyoe bèk ilèe tapeugah tanyoe meudokto mantong sang hana 1000 droe, hana. Tapi tajak beuet, pahala lagèe takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Kedua, ketiga, soe nyang beundoh dari rumoh jak deungoe beuet. Pahala lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Nyan pahala jak beuet. Lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Aci intat manyèt 1000 droe kuburan nyan pih hai. Takheun ék taintat hana manyèt. Nyoe kon tameulakèe bu meuninggai meusaboh gampông, taintat-intat tanyoe mandum. Hai, taci hai. Meunyoe lagèe geupeugah nyan sang agak rumit bacut nyan. Nyang peurtama lagèe seumbahyang sunat 1000 rakaat, nyang keudua lagèe takunjong 1000 droe ureuëng sakét, nyang keulhèe lagèe taintat manyèt 1000 droe kuburan. Nyan pahala jak deungoe beuet. Kon wajéb jeuet, wajéb jak. Asai ka meuduek aju inan teubalée ka jeuet, asai ka meuduek lam lasah ka jeuet. Nyang watèe geusurah i teungku tapike kan teuklik, weueh keudeh tapike. Ya. Tijôh ateueh kitab, tapike tu ie mata, tapeurati ka ie babah. Tapike kan weueh kon, kon inoe teubiet ata inoe. Tapi hana peue-peue, hana peue-peue. Nyang ka kira ureuëng nyan. Nyang geukira ureuëng lam donya dua droe gai, aliman wa muta'alliman. Ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet, nyang laén hamajun hamajin, lalak bak punggong kubu. Pakon teungku geutamselan lalat? Geutamselan lalat, aci neudrop lalat saboh umpang, neucok lalat saboh umpang, neuboh lam umpang, ci neumé pasai. Neukheun bak awak meukam-kam keu, neubloe lalat, bang. Nyan pat lalat saboh umpang. Ikheun lé awak meukan, kuculok uroe lam umpang saja lalat. Saboh umpang tamé lalat hana yum. Meunan kheueh manusia nyang hana beuet hana yum bak Allah. Hana yum. Malah ureuëng han tem jak beuet sah takheun manyèt meujak-meujak. Tapi beda keu. Keu dua blang ngon tanyoe. Sah takheun nyang manyèt meujak-meujak, nyan hana kira ureuëng. Dan kheun Imam Al-Ghazali, ureuëng nyang han tem jak beuet ibadat la yasih aju, han sah aju. Han sah aju meunyoe ureuëng hana jak beuet, ibadat la yasih aju, han sah. Pakon? Karena pondasi ibadat rot beuet. Seumayang peureulée beuet, puasa peureulée beuet, haji peureulée beuet, umrah peureulée beuet, meuratéb peureulée beuet. Meuratéb sineuk, sigohlom tameuratéb, fa'lam ilée likot. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Peue makna fa'lam? Meurunoe ilée barô meuratéb. Nyoe hana meuratéb-meuratéb, bajong keujeuet leupah le meuramah bak meuratéb. Meuka kayôh-kayôh, yo puhom. Makanya bahaya meunyoe ureuëng han tem jak beuet ibadat nyan bahaya deh. Makanya minimal ma, ayah, ya ustazah dan ustaz-ustaz nyang ka beuet, tapi sigohlom neubeuet nyang lebar panjang belajarlah akhlak yang utama ini. Watée ka gét sép peunoh akhlak, baru tatanom iéleumé nyang meudalam. Ladôm iéleumé sagai tinggi akhlak tan. Meunyoe carông-carông that Abu Jahal. Abu Jahal meunyoe udeb ranking sa. Meunyoe tapeugah juara, juara umum. Abu Jahal, cukup carông Abu Jahal, tapi licik that Abu Jahal. Watée Nabi seumeubeuet, taék beuet Abu Jahal. Meunyoe Abu Jahal jak u luwa kota, ikirém ureuëng, iyue mé keureutah, iyue catat peue nyang Nabi peugah, iyue catat mandum. Nyan ban licik Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet na tujuan. Tujuan jak lom-lom salah Nabi. Nabi pane na salah, maksum. Maka jih meunyoe na murit ék beuet tujuan jak lom salah gurée, nyan keuh nyang cucoe Abu Jahal. Cit mita-mita ceulah, ceulah beusalah, ceulah beusalah. Nyang keujeuet tanyoe inoe krisis akhlak tanyoe inoe. Meunyoe teungku ureuëng Aceh, insya Allah mandum teungku. Teungku tanyoe mandum. Sabab ureuëng Aceh kheun teungku, Meulayu kheun abang. Makanya akhlak, nyang keujeuet teungku-teungku di dayah banyak belajar akhlak. Sopan santun nyang penting. Keupeue teuma tanyoe carông bak tabaca kitab akhlak teuh hana? Tidak ada guna juga. Karena adab di ateueh ilmu itu. Keujeuet Nabi Muhammad lahé keunoe bumoe, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Nabi geubangkét keunoe bumoe untuk peugét akai ureuëng. Jadi akai lé, akai. Nabi uroe kiamat nyang geucari dua. Pertama, orang yang banyak berselawat. Yang kedua, orang yang bagus akhlaknya. Meunyoe bicara malém, malém that Iblih. Beureutoh malém Iblih, tapi akhlak hana. Nyang keujeuet peureulée tadalami akhlak beumeundalam. Lemah lembut, sopan santun, berbahasa nyang göt. Bersopan cara berjalan di depan ibu, di depan guru, di depan sesama, di depan orang tua, orang tua. Kiban akhlak nyan. Nyoe hana ban bacut, na iéleumé bacut gob-gob hana yum lé. Kalon gob ngon iku mata, entah gob lé peue. Nyang meurumpok lam keudè kupi. Jingok ada, hana jeulaih, hana jeulaih. Sabab nyang gob jeulaih. Nyang meunyoe sabe-sabe teungku tameukalon-kalon muka hana jeulaih, nyan payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Akhlak, tadalami akhlak. Beugét akai. Maka jih akhlak. Innal insan surataini. Bahwa sungguh insan itu dua. Bahwa sungguh manusia itu dua. Innal insan surataini. Bahwa sungguh manusia itu dua bentuk. Khalqa wa khuluqa. Ada bentuk luar, ada bentuk dalam. Tanyoe na bentuk luar, na bentuk dalam. Dua macam. Dari dua bentuk bercabang empat. Yang pertama, na manusia yang lagak luar dalam. Dalam tari, luar juga tari. Soe teungku? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang khalqa wa khuluqa. Ureuëng nyang lagak luar dalam Nabi Muhammad. Yang kedua, na manusia lagak dalam, kureueng lagak luwa, fisik agak kureueng, tapi dalam paih gét. Soe nyan? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah fisik beliau itam, tapi akhlak lagak that-that. Muazin Nabi lom. Malah Bilal bin Rabah pernah menangis watée geujak bak kubu Nabi. Bilal bin Rabah melinang air mata karena kerinduan kepada Nabi tidak bisa terbendung. Bilal bin Rabah. Yang ketiga, lagak luwa hana lagak dalam. Luwa ganteng, luar biasa ganteng. Tapi dalam jahat busuk. Soe? Abu Lahab. Abu Lahab ganteng ureuëng. Dipanggil Abu Lahab karena ganteng. Abu Lahab. Tapi akai buruk. Yang ketiga, yang keempat, luwa dalam hana gét. Dalam hana jeulaih, luwa hana beutôi. Abu Jahal. Digeuboh nan Abu Jahal karena jahil that akai. Pernah jitombak wanita tua, icok tombak, itombak ureuëng inong tuha bak keumaluan, meuninggai, maka diboh nan Abu Jahal karena jahil that akai. Maka jih tanyoe nyang peureulée taneuk beunah diri tanyoe akhlak. Akhlak. Akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Nabi Muhammad, Allah sebut akhlak Nabi lam Al-Quran. Allah sebut akhlak Nabi lam Al-Quran. "Wa innaka la'ala khuluqil azim," bahwa sungguh engkau ya Muhammad mempunyai akhlak yang sangat agung. Nah, keujeuet, wahai ustaz dan ustazah, belajarlah dengan akhlak yang baik, yang bagus. Teungku, na cara peugét akai. Cara peugét akai tiga. Nyoe cara peugét akai. Yang pertama, gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambung-sambung. Yang kedua, gob meukriet-kriet, tanyoe meubi-bi. Yang ketiga, gob han peumeu'ah, tanyoe peumeu'ah, nyan ubat gét akai. Nyan meunyoe ka iduek sifeuet nyan bak tanyoe, nyan ka lagak that ureuëng nyan. Nyang peurtama, gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambong-sambong. Nyang keudua, gob meukriet-kriet, tanyoe meubi-bi. Nyang keulhèe, gob han peumeu'ah, tanyoe teutab tapeumeu'ah. Nyan lagak that. Memang minta maaf itu mudah, memaafkan tidak mudah. Minta maaf mudah, tapi memberi maaf tidak mudah. Sama lagèe tanyoe beramal. Beramal mudah, memelihara amal itu tidak mudah. Beramal mudah tanyoe. Kerja amalan mudah, salat, puasa, zakat, haji, umrah bolak-balik. Tapi memelihara amal itu tidak mudah. Minta maaf mudah, memberi maaf tidak mudah. Maka jih sebaik-baik manusia memaafkan kesalahan ureuëng laén. Nyan lagak that. Teungku, peumeu'ah, teungku, hai tem that, teungku, sakét that. Dai kheun teungku meutiet, teungku, dai kheun. Ya, meutiet nyan keu peumeu'ah, hai meutiet nyan. Sakét that, teungku. Di khauri, teungku, likot moh lôn, teungku, han jiundang lôn, teungku, sakét that, teungku, sakét that. Hai likot moh, teungku, rumoh, ikubah rumoh lôn saboh, teungku. Iji meunoe tanyoe. Watèe khauri gob hana jiundang tanyoe, beuleu mungken. Mungken tuwoe. Mungken kadang bak geusangka ka lheueh geupeugah. Meunan laju beuleu mungken. Jadi gèt até tanyoe keu ureuëng. Lagèe kamoe agam jak Jumaat. Watèe taduek lam masjid seuleusai saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Na ureuëng langsong geucok neungunci honda geuteubiet. Nyai tanyoe nyang duek sampéng gobnyan langsong meu'en até. Na geuh na jeuet keunong doa. Cit teubiet aju. Hana yum sagai meuseujid ka teubiet that nyoe balik geupeugah teungku mantong. Nyan na tanyoe até meu'en ju. Aci beuleu mungken ju bak duek. Mungken geuteubiet laju kadang mak geusakét. Mungken geuteubiet laju kadang gobnyan istri geusakét. Mungken geuteubiet laju kadang sinyak geusakét. Mungken geuteubiet laju kadang gobnyan pruet geuh hana mangat. Kadang bunoe watèe geuduek tahiyat mantong ka bunoe ka geupeutheun. Meugeubaca tahiyat mantong hana gak roh lé lam. Hana gak roh lé bak geupeutheun. Hanja lheueh saleuem mubruh geuteubiet. Pakon meukarat that umon. Kadang mungken geuteubiet kareuna gobnyan ureuëng musafir, kadang moto ka ipreh i luwa. Maka tanyoe nyang tinggai lam masjid banyak mungken, banyak gèt akai. Nyoe kon, cah jeuet keunong doa. Cit teutuoh tan. Nyang peureulèe peugah, neupeugah keu lagèe lôn, neupeugöt droe. Jadi hina gob peugöt droe, man cara peugöt halôh licik. Maka jih tanyoe bèk meunan meunilai gob. Kadang ureuëng hana jiundang tanyoe mungken tuwoe, mungken kadang kali peugah bak aneuk, di aneuk tuwoe peugah bak tanyoe. Meunan. Nyoe kon, kon, Teungku. Cit saja ai keubah lôn, Teungku. Nyan beureukan, Teungku, neukira aju, babah Teungku kira. Sabé-sabé, Teungku, meunyoe pajoh mi ngon lôn, Teungku. Jép kupi ngon lôn, Teungku. Masa lôn hana jiundang. Nyan cit deungoe fitnah gob, Teungku. Ka nyan ka panyang laju geujen di langét nyan. Nyan, Teungku, nyan kupeugah bak droeneuh. Nyan singoh meunyoe khauri lôn beumaté han kuundang jih. Ha, nyan keu akai ka iduek. Nyang meunyoe lagèe nyan akai tapeulara pajan sapat ngon Nabi. Ka hana jiundang tanyoe, watèe khauri tanyoe undang jih. Meu'ah, meu'ah, bri meu'ah. Bahasa gasa, ka pungo asèe kab tanyoe, bèk pungo tanyoe takab asèe lom. Meunan nyan bahasa gasa. Meunyoe ka pungo asèe kab tanyoe, bèk tabeudôh tanyoe, tayue-yue asèe lom. Ka gob hana jiundang tanyoe, beudôh tanyoe undang. Nyan lagak lah. Nyang keujeuet iji nyang pertama, meminta maaf mudah, tapi memberi maaf itu tidak mudah. Keujeuet tanyoe ureueng inong, droeneuh mak salah ngon suami, minta maaf. Nyoe peuteun idéng. Han. Beungoh uroe raya jareueng that ureueng inong nyang mohon bak lakoe, "Neuridha keu lôn, Bang, neuridha keu lôn, Teungku," jareueng. Jareueng. Nyoe na saboh-saboh. Jareueng. Nyang kadang geujak u meuseujid mantong hana lakèe idin bak lakoe, geujak aju. Lakoe mantong deungoe lam geuleumbu, peurumoh ka leupah meuseujid seumayang uroe raya. Jadi seumayang sunat lakèe idin bak lakoe tan geuteupeue. Ibeudôh lakoe, ho mak, ho mak, ka leupah meuseujid. Nyang keujeuet tanyoe ureueng inong, cit le salah deungon suami. Le salah. I tanyoe aneuk le salah ngon mak, minta maaf, minta maaf. Iron mak pi peumeu'ah aneuk. Iron lakoe peumeu'ah peurumoh. Iron pi peurumoh peumeu'ah lakoe. Kamoe lakoe na cit salah ngon peurumoh. Model puwoe biléh po tujoh seupôt. Kon dik-dik biléh, na 6 kilo sigoe puwoe. Tiga ngon azan mugreb trok biléh. Peurumoh lueh biléh, jamok lueh peurumoh. Tapi peurumoh tanpa mengenal lelah. Maka jih ureueng inong na gak beuet-beuet sigoe-goe teubalée. Geudeungoe surah Baba Abi bahwa eungkôt sekecil jari dimaafkan. Geu biléh 6 kilo hana geulueh lé. Geurah ju mandum geujroh ju. Geurueng geuboh lam tabak, geuboh sira, gaya yum bulut tu raga. Lakoe le seumayang mugreb jak pajoh bu. Biléh hana ka lueh. 6 kilo lueh uroe. Aduh, ngon biléh dah mugreb-mugreb. Meunyoe ék-ék nyoe dimaafkan. Jadi meunyoe ureueng inong na beuet jih meunan. Jadi lakoe ék-ék biléh demi pajoh. Tapi tidak, ureueng inong teutap geulueh. Nyoe keuh nyoe neueu watée ka tabeuet, najis geubagi tiga. Ada mukhaffafah, ada mughallazah, ada mutawassithah. Maka bangké eungkôt dimaafkan. Seandai jih Allah hana geumeu'ah bangké eungkôt, nyang ureueng inong le nyang meuninggai. Geupuwoe biléh lakoe 6 kilo payah sie sineuk-neuk. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habéh biléh meuninggai. Kok göt. Makanya nyoe keuh nyoe keuh belajar ilmu agama. Droen mak lakée meu'ah bak lakoe. Lôn yakin lôn ureueng inong na lakée meu'ah bak lakoe sithon sigoe. Nyan pih kon lakée, model jok jaroe sigoe ngon jamé. Jok ju. Nyoe jok, jok, jok dan nyoe. Kiban lakée meu'ah. Lakée meu'ah jih meunyoe ureueng inong ngon lakoe lakée ridha. Ngon ureueng chik lakée ridha. Meunyoe lakée meu'ah ngon sesama, meunyoe ngon ureueng chik lakée ridha. Karena ridha ureueng chik ridha Allah, murka ureueng chik murka Allah, murka suami murka Allah, ridha suami ridha Allah. Maka jih meunyoe ngon mak ridha neulakée, mak neuridha keu lôn, ayah neuridha keu lôn. Suami neuridha keu lôn beuh. Ya, mana? Jadi minta ridha gobnyan, nyak ridha Allah. Maka jih meunyoe ngon mak lakée ridha. Nyoe ustaz ustazah watée trok mak uroe-uroe Jumat gak kunjung bak posko, nyan inan phon salam. Oh, tu'oh, ya Allah, mak, ngon soe neujak, mak? Sidroe lôn aneuk. Ah, mamak duek lé inoe gét, alhamdulillah. Ah, nyoe pat na mak mingkot neuk meudoa, alhamdulillah, nyoe keu lado, nyoe pat na udeueng, alhamdulillah. Nyoe pat na pisang, hanyak ka pajoh lam bilék ngon-ngon keuh, alhamdulillah. Mak sehat, alhamdulillah, ayah sakét. Ka keuh bak duek-duek ngon mak inan. Nyoe neuk mak lakée idin beuh, ka seupôt mak jak woe ilée, mak jak tagun bu ka adik ijak beuet teumalam. Gét mak woe beugét-gét. Ha, beudôh lakée péng mak na mudah rezeki neubi péng bacut. Geubeudôh mak geubuka dompet bakong geucok péng 30 ribée geujok. Nyoe pat na péng 30 ribée. Alhamdulillah. Cok péng 30 ribée pasoe lam kantong. Ha, teungoh duek-duek kheun lom, na tamah mak bacut teuk. Geukheun lé mak hana lé péng, hai nyang na pat na 30 ribée teuk. Mak bloe eungkôt, mak bloe gulée, tarak mak woe inoe. Aku, ya Allah, sayang keudeh mak lôn, lheueh geujok péng keu lôn hana keudroe, meunyoe meunan mak cok pulang keudeh péng nyoe. Teuma kah lôn hana payah péng. Pakon hana payah péng, neumeurumpok ngon abi neulakée idin tawoe sigoe-sigoe yue keudeh. Mang keupeue kawoe, hai hana péng peue duek malam dayah. Geukheun lé mak meunyoe meunan kacok keu kah keudeh 60 kawoe ju lôn. Péng meurumpok ngon mak hana durhaka. Nyoe teukeujok péng, 30 péng. Neuduek droe inoe. Apa keu mangat that duek inoe 30 péng, tajak bak kantin, kalau tabloe nyoe, tabloe JKB. Ka kira hai ni ajo beuet, bèk niyok. Euma tutoe aneuk. Nyang meunyoe model nyan tutoe aneuk, aneuk seupah seupeueng kureueng malo, gét dan madeueng ma hai. Kamoe meunyoe reutak lôn jak beuet jameun, kalau reutak abi, reutak lôn jameun mungkin ka dudoe. Watée ayah geuintat pisang, geuintat boh ubi, geuintat eungkôt, eungkôt masen, geuintat ngen geuintat. Kaji beliau geuusahakan geuintat kepada kamoe nyang na di dayah. Maka kamoe tidak melupakan jasa beliau. Mungkin nyoe kheueh butir-butir nyang ka geukeubah lé ureuëng syiek kamoe kepada kamoe. Kamoe kan hana seunang jak sikula, seunang jak sikula. Tapi mungkin kadang dalam pemikiran kamoe bahwa ingat kamoe jameun alah jak beuet mantong. Jak beuet mantong. Di kamoe jak beuet. Tapi alhamdulillah hana terasing that tapi. Ya, maka jih ustaz dan ustazah, meunyoe memang lam dayah ka na sikula, ya alhamdulillah. Tapi jangan jadikan sikula nomor satu, pendidikan agama nomor satu. Bu beuleuleung keu beucucut, donya pih beuna, akhirat tatuntu. Karena meuninggai tanyoe hana tujan. Karena watée trok lam kubu hana geutanyong teuk, wa ma fisikatuka, wa ma biologitika, hana. Wa ma matematika, tidak. Nyang geutanyong lam kubu, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma kiblatuka. Lapan boh pertanyaan. Hana roh matematik dalam. Maka keupeue cit tameurunoe matematik nyoe, meunyoe tatu'oh cara bagi faraid. Keupeue cit tameurunoe bahasa Inggris, teukeudi leupah umrah, eunteuk tatu'oh, eunteuk bayeue airport, ibarat. Keupeue tameurunoe bahasa Arab, teukeudi eunteuk ibeudaba trok Meukah, eunteuk meurunoe peugah haba ngon awak Meukah siat. Ya. Jadi penting belajar, belajar. Tameurunoe ileumé fisika keupeue, supaya watée peugah gob su'um that nanggroe jinoe karena lapisan ozon sudah menipis. Tanyoe paham lam ilmu agama bukan tipis lapisan ozon, tapi Allah ka geupeusu'um. Watée peugah gob bahwa na ureuëng ka leupah ék u langét, dalam ilmu agama han leupah kecuali Nabi Muhammad dan ureuëng-ureuëng nyang ka geuridha lé Allah untuk beurangkat. Karena di antara langét keu langét na saboh langét nyang su'um, soe nyang lewat lileh, han leupah. Man pakon Nabi Muhammad lewat? Karena Nabi nur cahaya, bertemu dengan cahaya kalah laén. Maka tanyoe ilmu agama hana tadalami, maka belajar ilmu fisika, belajar ilmu kimia. Maka jih guru-guru nyang guru fisika, guru kimia, belajarlah tauhid dengan mendalam supaya tademi pelajaran keu aneuk miet na garéh bak ujong. Bèk anak-anak, tahukah kalian ini kenapa panas sekali hari ini? Enggak, Bu, ini lapisan ozon sudah menipis akibat ada rumah-rumah kaca. Akibat ada pabrik-pabrik asapnya, banyak asap, maka menipis lapisan ozon, maka kita rasakan sangat panas. Abéh geujelaskan mandum bak ujong neuk, tapi semua ini neuk kehendak Allah. Itu garisnya di bawah. Karena hana ilmu tauhid, ya lancang aju, leumpang. Berarti sama dengan, padahai barang yang mungkin hana ibi bekas. Ya, tajam sikin, kon bu sikin bu putôh, karena bu putôh lé Allah. Su'um apui, tapi nyang peumasak kon bu apui, bu Allah. Tapi barô masak bu peuteupèh apui ngon kanot. Bèk teuk cok breuh boh layong ma, hana peudeh-peudeh. Hana peutah-peutah watèe teuh nyang peujeuet hana kapeutah, meunyoe masak-masak, preh muak breuh. Maka jih ileumèe tauhid juga peureulèe jih tabeulajar. Ya, makanya deungon lôn peugah tanyoe, jadi minta maaf mudah, memaafkan tidak mudah. Ureueng nyang gèt akai peumeu'ah keusalahan ureueng laén. Nyang keudua, gob meuputôh-putôh tanyoe meusambông-sambông. Nyang keutiga, gob meukrit-krit tanyoe meubi-bi. Nyan ubat gèt akai. Nyan ubat gèt akai. Meunyoe akai ka lagak, insya Allah akan bersama Rasulullah. Karena Nabi yang khalqa wa khuluqa, ureueng nyang lagak luwa dalam. Maka jih leubeh tadalami akhlak ilèe. Ulama, ulama. Na sidroe ulama geumeurunoe akhlak 20 thon, geumeurunoe ileumèe 10 thon. Geumeurunoe akhlak 20 thon. Geumeurunoe ileumèe 10 thon. Leubeh le teuh meurunoe. Leubeh le akhlak. Kenapa kon? Ureueng meunyoe hana akhlak, ileumèe gadôh. Ileumèe hilang. Ureueng hana akhlak, ileumèe gadôh. Tapi ureueng nyang na akhlak, bertambah ilmunya. Bertambah. Maka jih meunyoe tanyoe santri-santri lam dayah, nyoe mak-mak juga santri, ayah juga santri. Cuma nyoe ka jeuet keu santri mi. Sabab ka jeuet keu mi. Jadi meunyoe mak jak bak beuet sigoe Jumat sigoe, ha, nyang ka jeuet nyan. Meunyoe neutem jak sigoe Jumat meupeuet goe ka leubeh gèt lom. Minimal sigoe Jumat beuna sigoe lah. Meunyoe mak jak mondok, ayah jak mondok, ha mungken lé. Nah, teukeudi meuseubiet-biet tamondok tajak keudéh u Samalanga, tamondok bak Mudi. Geutanyong lé Abu. Geupike lé Abu tasaweue aneuk miet. Kheun lé Abu, "Kiban aneuk miet?" "Jak mondok lom, Abu." "Oh, jak mondok. Oh, teulat that ko?" "Teulat jaga, Abu." Umu padum? 63. Umu Ghalib ka abéh. Nyang mungken Abu ka lheueh bilék geupeugah keureunda. Hai, peue tapeugah bilék umu Ghalib ka trok. Kadang ada preh-preh. Nyang keujeuet meunyoe model teubiet dari rumoh, sôk silop model sipak-sipak, ilée gohlom tamong lagi, nyan na teubiet. Karena teubiet dari rumoh, sôk silop kiri-kiri, ilée gohlom tamong lagi. Nyang balek-balek ilée beuet gob, baru ilok lagi. Nyan na teubiet. Padahai tabatuk glah, tarudah glok, nyan na teubiet. Makanya tanyoe nyang bersiap-siap untuk jak woe bak Allah. Maka jih mak, walaupun hana mondok, mak jak beuet sigoe Jumat sigoe ka jeuet, ayah sigoe Jumat sigoe ka jeuet. Ya, pokok jih hana meugruk-gruk, na meugrek-grek, hana le muphom, na meuluwa grek. Ya, meunan. Meunan meunyoe ka tanyoe nyang ka duek-duek lam dayah nyoe istiqamah. Adak neuwoe gampông peubuet. Kon teungku lôn woe gampông lom, mé HP siat. Mé HP kon siat meunyoe teumé mé HP. Pane siat teumé mé HP. Makanya meunyoe jinoe, mungken meunyoe reutak-reutak abi beuet jameun hana HP. Meunyoe reutak jinoe, na beuet nyoe, tanyoe. Meunyoe lagée iéleumé kheun sang han trok li. Peue kheun iéleumé? Nyoe iéleumé kheun. Kah yakin kamita lôn 100%, lôn jak bak kah 50. Kah yakin kamita lôn 50%, kujak bak kah 25. Kah yakin kamita lôn 25%, kujak bak kah 12,5. Kah yakin kamita lôn 12,5%, lôn jak bak kah 6. Kah yakin kamita lôn 6%, kujak bak kah 3. Kah ka yakin kamita lôn 3%, kujak bak kah 1,5. Kah hana yakin kamita lôn, hana kujak bak kah. Dum yakin tamita iéleumé, hai jak mandum, siteungoh jak. Siteungoh jak. Nyang karab sama lagée mak sakét, ka iculok impuh lam jaroe, nafah ka ék-ék treun, ureuëng ka geupeutalkin, neumeusu sikrek. Nyoe ubena hareuta lôn, lôn wakaf keu meuseujid. Nyan hai jak lé mandum. Pakon? Ureuëng karab maté. Ureuëng karab maté hai jak lé mandum. Nyang ijak mandum teungoh seuhat lagée nyoe. Tapi meunyoe karab maté hai jak lé mandum. Meunan cit bunoe iéleumé. Yakin tamita 100%, nyang jak bak tanyoe 50. 100% yakin, taék beuet sopan santun, taduek ateueh balée. Ban taduek bismillahirrahmanirrahim, tabaca Rabbi zidni ilman, Rabbi syrah li sadri, tabaca doa-doa, taberselawat, tapeuduek kitab deungon tinggi, tabaca kitab deungon tafakur, tamulang, tamulang, mulang, yakin tamita iéleumé, tapi iéleumé ijak bak tanyoe 50%, nyang 100 ijak. Apalagi meuyakin dan jimijaan. Nyoe iéleumé. Makanya ilmu tatuléh ilmu. Padum boh huruf? Hah? Nyoe lôn tuléh hana papeuen. Ilmu. Tiga. In, lam, mim. Ilmu. Peue makna ilmu? In, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. In, inayatullah. Lam, lutfillah. Mim, mahabbatullah. Tiga. Peue makna inayatullah? Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé, geubantu geutulông lé Allah. Geubantu geutulông lé Allah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita iéleumé, geubantu geutulông lé Allah. Asyik neueu ureuëng nyang yakin-yakin jak mita iéleumé agama. Neueu lé mantong nyang deuh-deuh. Neueu lé ulama-ulama. Na siat-siat ka lheueh u Meukah, ka lheueh u Madinah. Jak umrah. Buet seumeubeuet. Sungguh meuratéb, sungguh meuratéb, sungguh meuratéb, khaluk 10 uroe. Bolak-balik umrah. Inoe tabalek-balek lam blang, nang sa na leupah. Kan tanyoe hana yakin keu ilmu. Ci meunyoe yakin keu ilmu. Ilmu. Ain, inayatullah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe geubantu geutulông lé Allah. Hai Teungku, ka lheueh kumita ileumèe Teungku, tapi lagèe nyoe sabe ka udép. Nah, keujiek tanyoe na dua makam. Na makam tajrid, na makam asbab. Makam tajrid tanpa berusaha dum péng. Makam asbab peugöt usaha baru na péng. Makam tajrid preh Allah peuék bacut-bacut. Watèe ubeuet neubeuet, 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 nyan ék bacut teuk ka neukhalot, ék bacut teuk ka neusulok, neumeuratéb, neumeuzikir, neuék, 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 neuseumeubeuet, neubeuet, neuék, seumeubeuet, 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 ék bacut-bacut, ék paih bak makam tajrid. Watèe ka trok bak makam tajrid, duek bak sagoe balèe, uroe-uroe raya trok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abu sehat?" "Alhamdulillah sehat." "Nyoe Abu lôn Abu, barô lôn woe di Malaysia Abu, nyoe lôn tinggai di Johor Abu." "Oh, alhamdulillah." "Abu nyoe lôn neuk balek keudeh, Abu meudoa na usaha lôn bacut idéh na lôn buka keudè meulhèe boh pintoe. Abu doa mudah-mudahan beubeureukat rezeki brôk jakeuet." "Gèt, insya Allah." "Nyoe Abu lôn lakèe idin lhèe boh, nyoe pat na bacut Abu, bacut Abu." Ipeuduek jomblo ék noe Dubai. "Abu meudoa keu lôn gèt, nyoe Abu meukarab bacut ka na tiket pesawat ka lôn bloe, harôh jak malam nyoe Abu, seulamat aneuk." Duek amplop. Leupah woe jih lheueh amplop, lam amplop 20 juta. 20 juta. Nyoe ipeugah Abu bacut hana laén, hana laén ipeugah. Makajih wajar watèe pakon umrah bolak-balik nyang model-model awak peuduek péng itikaf. Pakon ipeuduek péng? Karena ka trok bak makam tajrid. Makam tajrid tanpa berusaha dum péng. Tapi meunyoe gohlom geupeuék lé Allah, bèk ék keudroe. Bèk teungoh duek di rumoh, peue jih hana jak lé u blang, tajrid. Oh kon. Iji hana jeuet peuék, preh geupeuék lé Allah lé. Geupeuék lé Allah bacut, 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 plak iduek bak makam tajrid. Nyang ka hana lé nyan. Nyang keudua makam asbab. Peureulèe péng peugöt seubab. Tanyoe peureulèe péng peugöt seubab. Jak u blang, jak u laôt, meukat boh salak, meukat boh limong, meukat boh jagong, meukat bakso, meukat mi, meukat gorengan. Nyan makam asbab geukheun, barô na péng peugöt seubab. Nah, jadi makam tajrid meunyoe gohlom geupeuék, bèk ék. Makam asbab, makam asbab. Nah, makam tajrid meunyoe gohlom Allah peuék bak makam tajrid, bèk ék. Meunyoe ka geupeuék bak makam tajrid, bèk peutreun droe bak makam asbab. Wahai dewan-dewan guru, droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut. Tapi, teungoh neuseumeubeuet itimbul pikeran. Ah, lahai seumeubeuet lé, tajak u bulan dum péng dan bloe Honda King. Padahai Allah geuneupeuék bak makam tajrid, plak geutreun. Abéh sambot ujong-ujong buet meukat boh limong. Sampai itanyong lé aneuk murit, "Ya Allah, gurèe lôn jameun nyoe?" "Iyo." "Peue jeuet keunoe ka Teungku?" Ka iem keudeh bèk jak katanyong. Padahai gobnyan teungoh geuneupeuék lé Allah bak makam tajrid, ka geutreun. Makanya, wahai dewan-dewan guru, maka berusahalah, mengajarlah, bantu agama Allah, Allah akan geubantu tanyoe. Tunggulah saatnya Allah watèe geubri keumuliaan. Tanpa tasadari eunteuk akan mendapat kemuliaan. Allah Maha Kaya, manusia gasien. Maka jih tanyoe dewan guru bèk teudeungoe seumeubeuet ka leweng pikeran. Hai. Hana jeulaih kan. Aduh, peugah utang bak kantin tadi. Tabeudôh tajak u nanggroe pulan keudeh dum péng, troh keudeh pih, troh keudeh pih hana jeulaih lom. Tawoe gampông taseumeubeuet. 2 thon neukeubah beuet, nyan hana muphom lé. Al-ilmu kat tuyur, ileumèe lagèe cicém, seuring tagusok seuit dan tamat-mat ipo. Cit neutéh neukeubah kitab 2 thôn. Nyan na meuho lé. Meunyoe barokon, mahali untông beuet. Nyoe barokon, yana untông beuet. Cit neukeubah 2 thôn, hana lé. Maka jih, al-ilmu kat tuyur, ileumèe lagèe cicém. Tagusok, tagusok, miyah idong sajan. Maka jih teungku-teungku, ustaz-ustazah, belajarlah. Nah, makanya nyoe bak makam tajrid preh geupeuék lé Allah dan makam asbab. Meunyoe ka geupeuék makam tajrid, bèk treun bak makam asbab. Meunyoe mantong bak makam asbab, bèk ék bak makam tajrid. Preh geupeuék lé Allah. Nyang pertama, ilmu, inayatullah, soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, geubantu geutulông lé Allah. Saboh. Maka jih teukalon Abu pakon geuék moto Lexus, Alphard, Hummer, yum, 1 M leubeh yum. Buet hana jak ulang. Dayah keudroe. Geutanyoe tapok sumpom buet. Chevrolet tadi. Nyan pih singét moto, siblah uneun, siblah wie jak. Maka jih hana tu'oh tageubi lé Allah. Padahai ilmu inayatullah. Dua, lam lutfillah. Soe nyang tem jak beuet, soe nyang tem mita ileumèe, geubi keulembutan lé Allah dalam dada. Geubi keulembutan. Ci kalon. Allah geubi musibah. Padé lam blang, padé kuneng lam blang, padé mandum. Padé teungku na inan, padé abu na inan, padé tanyoe masyarakat na inan, meusapat. Kuneng mandum. Na nyang ka bunoe seupôt, jak mita umpang, jak mita umpang 50 boh harapan na padé lam blang 15 guca. Na lheueh cok umpang bak toke, keu umpang mantong lakèe péng-péng lom. Kabi péng keunoe 10 juta ilèe, singoh kumè padé keu kah. Ha? Nyang padé gohlom mukoh pih ka lheueh cok péng toke ilèe, ka bloe kulkas ju ilèe, bloe kipah angén, kulkas, segala macam bloe mantong. Geujeuet padé hai junggok lé geuhon ngon kulkas. Kok jai kali meucok-cok ragoe. Moto koh padé pih ka itamong lam gampông, singoh beungoh tinggai treun lam blang teuh. Ka idong moto, nyoe teumalam singoh beungoh ka jak mè umpang u blang jak cok padé. Rupanya Allah lain berkehendak. Nyoe keuh nyang geukheun iradana ghairu iradallah, keuheundak tanyoe beda deungon keuheundak Allah. Pingin tanyoe singoh beungoh jak koh padé, keuheundak Allah poh 2 malam, teungoh göt teungeut, Allah peutreun ujeuen. Geupeutreun ujeuen lé Allah poh 2 malam, padé lam blang jangankan ateueng, pucôk padé hana deuh lé. Jangankan ateueng, pucôk padé hana deuh lé, lagèe laôt lam blang. Singoh beungoh mantong ujeuen meuprot-prot, nyang ladôm sôk batu bacut, cok payong nyang meuleuk dong geureutah dong binéh ateueng blang. Mandum deudong, teungku-teungku deudong. Bak dong-dong na ureueng teumanyong. Ci tanyong bak nyang na beuet walaupun sigoe Jumat sigoe. Peue poh itu ujeuen beuklam? Oh, meusan teuingat lôn sekitar poh 2 meunan. Droeneuh na luwah padé lam blang? Alhamdulillah, na keu 7.000 meter. Oh, mandum droeneuh jak. Alhamdulillah, tanyoe jak. Ka jeuet koh? Alhamdulillah, cit ka kuneng mandum, rencana cit uroe nyoe koh. Teuma kiban tapeugah, ka lagèe nyoe geukeundak lé Allah, geuputôh ujeuen lé Allah beuklam, ka geukangong. Kiban tapeugah. Nyoe ka lagèe nyoe geubri lé Allah, keupeue tapeugah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang geukheun sigoe dah tiong blang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geudong keudroe geubeudôh ié. Nyang mè buet mè yue duek pucôk padé gob. Nyang geudong keudroe. Tageusé saboh tapak, tatanyong bak sidroe teuk. Nyang beu-o jak beuet. Kiban, ah? Hai tak kepada. Na luwah bang nongkol tu nyoe. Na 8.000 meter. Lagi. Peue peugah nyan? Tapi, tatanyong sidroe teuk sampai nyan ngon ka nyan lom. Kiban bang, beubuta ka na ka eu lam ié buta. Ka eu lam blang putra, bèk katanyong kiban bang, ka eu lam ié putra, lam blang putra. Ié kan. Hana payah katanyong kiban bang. Ka iem keudeh ka mangat that ulèe. Kalau kupeugah bak geuchik, peugah tanggol, keu ka keu geuchik lé pun. Kalau kupeugah bak geuchik, bak camat, peugah tanggol, bèk lagèe nyoe, iya, meuluak ka. Teupeugah lagèe nyoe, sang salah tanyoe. Ka kaya panyang laju. Panyang laju, salah geuchik, salah sekdes, salah tuha peuet, salah bupati, salah camat, salah guru, mandum salah gara-gara maté padé gobnyan. Tapi meunyoe seandai jih na ileumèe, han trok bak ayat nyang geupeusalah gob. Pakon? Karena wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana roh buet Allah, hana. Khairihi wa syarrihi minallah. Gèt ngon brok trok mandum bak Allah. Maka jih han sa langsong, lembut. Lembut. Keujeuet meunyoe na ileumèe lam dada, watèe singoh beungoh neujak bak ueh leumo, ban neueu leumo ka maté. Langsong ju bak binéh ueh, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu lakoe soe meuninggai, leumo maté. Mang geupeugah keu innalillah, geupeugah lé Teungku, ata lam Quran, soe nyang meutimpa musibah, jibaca innalillah, Allah geutuka laén. Asai meunimpa musibah, ci baca innalillah. Allah geutuka laén, tapi hana geupeugah pajan geutuka dan peue teuma geutuka. Hana geupeugah. Teutap geutuka. Yakin. Maté leumo 2018. Langsong neukheun ju innalillahi wa inna ilaihi raji'un, neucok mat leumo, neutanom, manakala neumé u krueng, neutiek lam gie pajoh lé eungkôt. Ya. Jadi 2018 maté leumo. Meusaboh ulèe ureueng hana pernah neuba. Nyang geukheun saba. Nyang geukheun saba jih hana peugah. Nyoe kon lheueh maté leumo, geujak ju bak rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nyoe peue yo ka agak? Peue ka teupeu?" "Hana kuteupeu sapeue, hana neupeugah, ilôn keulam ka maté leumo batée keuh. Keunan leumo nyang raya-raya nyang kuhue-hue rak keu rumoh kah, nyoe ka maté beukeunam dikeue." Nyoe, teuma geupeugah Teungku yue keu innalillah ka lheueh kheun. Ha, geupeugah Teungku yue saba nyoe. Geuteubiet rumoh nyan geujak saboh rumoh teuk, "Assalamualaikum." Nyan bah leumo lom hana putôh-putôh. Bak beungoh nyan geuteumé peugah 15 boh rumoh leumo gobnyan maté. Nyan kon saba, pèt-pèt. Nyang geukheun saba hana jiteupeue gob. Lheueh geukheun innalillah, teupeundam maju sidroe hana jiteupeue. Ha, 2018 maté leumo, 2024 ka trok sekdes bunoe. "Assalamualaikum." "Oh, ma Pak Sekdes, peue na Pak Sekdes?" "Kaka siôn, KTP siôn." "Peue na Pak Sekdes?" "Droeneuh bi rumoh duafa." "Alhamdulillah." 2018 maté peuet boh fa. 2024 ibi rumoh duafa. Nyan ho geutuka lé Allah. Ka hana tujan geutuka. Ka tuwoe tadi. Nyan keujeuet yakin asai meunimpa musibah langsung innalillah. Peue-peue nyang musibah. Tanyoe ma ayah tiep uroe geuhujani deungon nikmat, geuhujani deungon musibah, geuhujani deungon huköm. Tiep uroe. Tiep uroe manusia nyoe dihujani deungon nikmat, geuhujani deungon musibah, geuhujani deungon huköm. Maka peue nyang Allah bi tanyoe tatanggapi. Allah bi nikmat, tatanggapi deungon syukur. Allah bi musibah, tatanggapi deungon saba. Allah bi huköm, tatanggapi deungon ridha. Jadi meunyoe lhèe macam nyan gèt tatanggapi, udép tanyoe bahagia dunia dan akhirat. Peue geukheun lé Allah? Lôn bi bala ka saba. Lôn bi huköm ka ridha. Lôn bi nikmat ka syukuri. Han ka saba bala lôn, han ka syukuri nikmat lôn, han ka ridha huköm lôn, ka teubiet ju langèt lôn ka mita Tuhan selain lôn. Ho neujak. Makanya nyoe lhèe macam tiep uroe keunong. Nikmat, bala, dan huköm. Nyoe tanyoe nyoe teungoh tageubi peue? Teungoh geubi nikmat, nikmat mata, nikmat gaki, nikmat jaroe, tajak dari rumoh bunoe tagrak langkah deungon mangat, mata da mantong trang, babah dak tapajoh gorengan mantong teurasa, punyueng mantong trang, lidah da mantong gèt, hidong da tarik-tarik nafah mantong leupah hana meuteun-meuteun, nikmat geubi lé Allah. "La in syakartum la azidannakum." Kasyukuri nikmat lôn. Kasyukuri nikmat lôn, lôn tamah laén. Makanya ureueng hana syukuri nikmat, "Latus'alunna yauma izin anin na'im." Uroe kiamat geutanyong, "Ho kamé nikmat? Ho kamé nikmat mata lôn bi? Ho kamé nikmat jaroe lôn bi? Ho kamé nikmat gaki lôn bi?" Jaweueb. Jaweueb. Maka jih mata geupakèk kalon. Peue kalon mata? Kalon Quran. Hai Teungku, lôn han jeuet kubeuet. Han jeuet neubeuet, neu tok. Lop Quran eu mantong. Kira-kira ureueng beuet geulop padum minét? Siôn, siôn, meunyoe geulop padum minét? Leubeh kureueng sekitar 3 minét lah ka geulop. Berarti droeneuh eu 3 minét. 3 minét eu. Eu 3 minét lop lom. Eu lé lom. Lop lé lom. Keu lakoe, eu tok beuet tan. Noh, beuet. Na bu, inoe na lheueh hana eu meuneubeut tan. Karena na nikmat, na pahala kalon. Nyoe ustazah dan ustaz, 'oh seupôt baca Yasin dalam musala, 'oh seupôt baca Yasin dalam masjid, jeuet neuaphai, bèk ilèe neuaphai, neukalon. Pakon neukalon? Diék saksi mata, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Uroe kiamat diék saksi bandum, ho kamé mata lôn bi, lôn kalon Yasin, ya Allah. Makanya bèk nilai neuaphai, sabab mantong deuh. Na saat singoh payah aphai, hana deuh lé, mata ka rabon, barô neuaphai, meunyoe mantong deuh neu-eu ilèe. Meunan cit jaroe, jaroe nyoe na kitab neumat. Hai Teungku, lôn jak beuet dari rumoh, nyan han jeuet kubaca kitab, neumé mantong, neumé, neumé kitab, neujok keu gob. Gob nyang beuet kitab tanyoe, watèe ka tôb tahôi-hôi kitab lôn ho. Tinggai tacok tapuwoe lom. Hana pahala baca, na pahala ba. Nyoe ban ka hana jeuet baca kitab-kitab, hana bak bayu. Ikei gob rayeuk that kitab mah. Alhamdulillah. Nyan trok meulasah na baca, insya Allah. Pokok jih ba ju lé payah jak idong itu. Makanya teugeubri nikmat jaroe pakèk, geubri nikmat mata pakèk, geubri nikmat gaki pakèk, geubri nikmat lé Allah bandum pakèk, Allah geutamah nyang laén. Nyang keudua, Allah geuhujani deungon musibah. Teukeunong musibah langsung hadapi deungon sabar dan baca innalillah. Keutiga, geuhujani deungon huköm. Teumeurumpok huköm Allah ridha. Mak meuninggai sinyak bak jalan mupok. Watèe mupok neucok sinyak neupuwoe rumoh. Neucom sigoe neuseumanoe, lheueh seumanoe peukafan seumayang tanom. Duduek mak sidroe bak bintéh. Keu lakoe iem keudeh. Dan mangat di iem. Lé lôn na teupeue nyan hana lé. Beutôi, beutôi kiban teupeue nyan. Huköm Allah. Adak beurangkaban sinyak teutap meuninggai. Nyoe keunan peugah. Ada meuninggai droen, hana peue nyoe jih meuninggai. Nyang ban gadôh kontrol di biet bahasa. Pakon? Karena brat that sayang keu aneuk sampai göt meuninggai lakoe. Tapi meunyoe neumupép-pép hana kira diridha. Meuninggai mak, meuninggai ayah, bèk neuklik. Bèk neuklik. Neuduek mantong di sampéng tafakur, neupeutalkin, neubaca Yasin. Bèk jak klik. Malung. Malung. Nyang leubeh brat lom siksa janazah. Bèk momo. Taklik jeuet tapi bèk teujak ie mata. Bèk meuranggong-ranggong, iteubiet ie mata jeuet. Bèk meuranggong-ranggong. Iteubiet ie mata jeuet, idong teubiet-teubiet tamong. Iteubiet lé. Nyan hana peue. Asai bèk iteubiet su. Tapi nyang leubeh lagak, meunyoe mak keuneuk meuninggai, baca Yasin. Leubeh lagak. Soe nyang baca Yasin bak ureueng karab meuninggai, Allah geupeutreun malaikat dari langèt 10 droe malaikat saboh huruf. Saboh huruf Yasin 10 droe malaikat. Huruf surat Yasin leubeh kureueng 3000 boh huruf. Man 3000 boh huruf. Saboh huruf 10 droe, man 3000 kali 10. Nyoe kalkulator kali leumbôi, asa-asa kali teubiet. Ci baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai. Tapi beurok, baru beutôi. Kaji setiap baca Yasin sebut selawat tiga. Yasin, sallallahu alaihi wasallam. Yasin. Pakon seulaweuet sinan sigoe? Karena Yasin saboh nama daripada nama Nabi Muhammad. Ada pendapat ulama bahwa Yasin nama Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin nama Nabi. Maka setiap baca Yasin, sebut selawat. Kon meubak Yasin mantong sebut selawat. Apabila na ureuëng sebut nama Nabi, sebut kembali. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda ureuëng bakhil, apabila ideungoe sebutan nama Nabi, han sebut balik. Kok sering tadeungoe lam pengajian? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue dah sebut? Sallallahu alaihi wasallam. Langsung jawab. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Lam khutbah Jumat, lam ceramah, lam pengajian. Nyang leubeh le lom lam tarawih. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem. Nyang hana teutap hana. Teungoh bileu seulaweuet geucukéh ngon na balsem. Kali ngon keupeue balsem mangen batik. Cok balsem salop rayu teulukong buah. Man dari malam phon raweh boh balsem 30 malam bitang sat. Igob seulaweuet, ini nyoe sibuk ngon balsem. Nyan ureuëng hana jaweueb seulaweuet lagée malam taraweh, takot-takot uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi nyang mulia. Karena wajah Nabi luar biasa tari, tapi ureuëng beu seulaweuet han meurumpok kalon wajah Nabi. Maka jipat jih tadeungoe ureuëng sebut nama Nabi, sebut kembali. Ya, sebut kembali. Langsung aju, sallallahu alaihi wasallam. Teungku ka lheueh peujaweueb ngon até. Nyan kon ibadat até, ibadat lidah. Jadi beda-beda, na ibadat até, na ibadat lidah. Ibadat até laén, ibadat lidah laén. Ya, meunan. Nah, makanya kembali bak bunoe. Ilmu inayatullah, soe nyang tem jak beuet mita ileumé geubantu lé Allah. Keudua, lam lutfillah, soe nyang tem jak beuet mita ileumé geubri keulembutan lé Allah. Tiga, mim mahabbatullah. Soe nyang tem jak beuet geucinta lé Allah. Maksud geucinta lé Allah, geupeugrak langkah bak buet keubaikan. Jadi, pat-pat nyang na keubaikan, trok tanyoe. Pat-pat na keubaikan, trok tanyoe. Karena Allah geucinta geutanyoe. Mana geucinta? Geubri taufik dan hidayah serta inayah. Tanyoe malam nyoe, meunyoe hana meurumpok taufik Allah, han trok keunoe. Nyoe ka na meurumpok taufik. Ka na meurumpok hidayah. Meunyoe hana taufik Allah han meurumpok, kon keunoe trok bak odong-odong. Tapi meurumpok taufik. Taufik, hidayah dan inayah geubantu lé Allah. Makanya nyoe hana mudah jak keunoe. Iblih bunoe bak jalan ihôi. Ya. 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 Iblih ma Iblih. Phon Iblih, keudua syaitan di miyueb jin. Soe tuha jin ngon ureuëng? Ha? Minal jinnati wan nas. Soe awai geuseubut? Awai jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Soe tuha? Awai jin. Ma beda jin ngon ureuëng, na beda. Meunyoe ureuëng deuh-deuh. Jin hana deuh-deuh. Makajih meunyoe ureuëng uroe Jumat hana deuh-deuh meuseujid. Na tapeugah beuet hana deuh-deuh teubalek. Mata kamoe ka jeuet. Makajih mak jak beuet. Ayah jak beuet. Tapi hana deuh-deuh teubalek. Ya, maka ma Iblih, syaitan, jin. Jadi, Iblih nyan nyang goda-goda tanyoe. Syaitan nyang rayu-rayu tanyoe. Makanya bék nyoe taufik meurumpok. Mangat meurumpok taufik Allah sabe-sabe beuseuring baca doa taufik. Teuh doa taufik, Teungku? اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وارزقنا اجتنابه. Nyan doa mendapat taufik. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Ya Allah, perlihatkanlah pada ulôn yang benar pada kebenarannya dan berilah kemampuan pada ulôn untuk bisa ulôn mengikutinya. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ya Allah, perlihatkan pada ulôn yang batil pada kebatilannya dan berilah kemampuan pada ulôn untuk bisa ulôn menjauhikannya. Nyan doa taufiknya. Sering tabaca doa nyan, bak buet taat galak, bak buet maksiat kureueng galak. Sering-sering baca doa nyan. Meunyoe doa keselamatan donya akhirat, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Meunyoe doa selamat iman, la ilaha. Maka jih setiap tabaca doa selamat donya akhirat, gohlom itamong doa selamat iman. Maka jih doa selamat iman sering baca. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. Wahai yang membalik-balikkan hati, tetapkanlah hati lôn ateueh agama Droeneuh, ya Allah. Bék rasa nyaman selamat iman. Ureuëng rasa nyaman selamat iman, ciri-ciri dia maté selamat iman. Makna rasa nyaman hantom geumeudoa selamat iman. Habéh-habéh geumeudoa cit, wah, ya Allah. Bibé goblong tu, ya Allah. Kulkah lom, ya Allah. Hana teuingat bah selamat iman. Makanya meunyoe meudoa, iman ilée. Ya Allah, neubi beuseulamat iman lôn, ya Allah. Neupeumudah sakaratul maut, ya Allah. Nyang keujeuet Nabi sampai geupeurunoe doa nyang bék yo malaikat maut. Kalon malaikat maut lagée geucincang 1000 peudang. Kalon, gohlom dari nyawöng, kalon. Kaji doa geupeurunoe doa lé Nabi, doa bék yo keu malaikat maut. Na droeneuh baca. اللهم لك صمت. Kupu doa buka puasa ya. اللهم أعني على الموت وهونه علي. اللهم أعني على الموت وهونه علي. اللهم أعني على الموت وهونه علي. Ya Allah, neutulông lôn bak sakratul maut dan neupeumudah lôn menghadapi sakratul maut. Nyan doa mangat bék yo keu malaikat maut. Nyoe pih apa ya? Meurumpok ulée maut. Oke, ha. Bék lé, na galak tamong syeuruga. Alhamdulillah, cit sama-sama mandum galak. Cara barô jeuet tamong syeuruga melalui peue? Barô jeuet tamong syeuruga melalui peue? Melalui maté. Keu syeuruga galak. Maté na yo. Meukiban tamong syeuruga. Ka beulaku ngon jakrong nyoe ju han lewat. Maka jih tamong syeuruga melalui maté. Nyoe maté nyang yo teuh kiban tamong syeuruga. Mana ureuëng nyang hana yo keu maté? Hana, mandum yo keu maté. Pakon yo keu maté? Karena watée maté tanyoe kiban nasib. Maka jih yo. Pakon ureuëng hana yo keu maté? Karena gobnyan memang hana lé cinta keu donya, maka hana yo lé maté. Maka kheun Saidina Ali, peugét droe keu aneuëk akhirat, bék peugét droe keu aneuëk donya. Kiban peugét droe keu aneuëk akhirat, bék peugét droe keu aneuëk donya. Umpama, tamsilan, donya nyoe mak, akhirat juga mak. Donya mak, akhirat mak. Tanyoe aneuëk. Tanyoe aneuëk. Jadi, meunyoe tapeugét droe teuka aneuëk donya, watée maté, klik tanyoe lam kubu. Bak deuh tanom klik. Ya Allah, ya Allah lôn, ya Allah lôn. Pakon klik? Teuingat keu mak. Teuingat keu mak, sabab tanyoe aneuëk donya. Maka jih watée maté teuingat keu mak ya tu. Maka peugét droe keu aneuëk akhirat. Jadi watée maté hana pingin jak woe donya, karena ka meurumpok ngon mak. Nah, nyoe mah bak tapike-pike, nyoe aneuëk teupo nyoe. Nyan. Aleh-aleh lam lôn nyoe. Nyoe tanyoe peue aneuëk donya, peue aneuëk akhirat. Pada keadaan akai uroe-uroe. Ha, ureuëng peugah. Ubeut pina, ubeungok pina. Maka jih peugét droe beujeuet keu aneuëk akhirat. Meunyoe aneuk akhirat berarti watèe meuninggai hana lakèe woe lé. Keujeuet lam kubu na lakèe woe, hana mandum, na lakèe woe lakèe jak beuet, lakèe woe lakèe seudeukah, lakèe woe lakèe seumayang. Pih geubi woe lé. Beutôi geubi woe jak lakèe jak beuet, pih hana jeuet seumeubeuet. Geuduek di balèe, jak idong gapeue. Bak ulèe mikat, bak akhé mikat geuduek sagoe balèe. Nyan meunyoe lôn seumeubeuet bismillah, wallahu a'lam, ka woe aju. Tapi han geubi woe lé. Keujeuet nyang mantong gohlom maté, jak beuet, bèk watèe ka maté lakèe woe. Nyan ban. Makanya, meunyoe tatem jak beuet, geucinta lé Allah, geupeugrak langkah bak kebaikan. Hana mudah, karena mendapat taufik Allah, mendapat hidayah Allah, mendapat inayah Allah, maka tanyoe trok bak lagèe nyoe. Dak taduek lam masjid agak lama-lama. Ureueng tapeuduek lam dayah lagèe eungkôt di langit. Watèe jiék ié raya na eungkôt bacéng, eungkôt bacéng kan? Eungkôt tupat. Igrôp-grôp, igrôp-grôp lam blang, ipancat paih ateueh ateueng. Ateueh ateueng hana le ié, cuma ié bacut-bacut ié raya. Tajak tanyoe tamat bak ulèe eungkôt, tatiek ju lam ié lom. Nyan trok lam ié eungkôt pun seunang. Pakon? Karena kareueng bak teumpat droe. Ureueng tapeuduek lam dayah nyang keu lagèe nyan. Kareueng bak teumpat droe. Ureueng tapeuduek lam masjid nyang keu lagèe nyan, kareueng bak teumpat droe. Tapi na eungkôt tatiek lam ié hana seunang. Beulamiyeue tatiek ureueng seunang. Engkau masih. Angka meunyoe ureueng tapeuduek lam dayah hana seunang, berarti kon udép. Kon masih. Asai ka iduek lam dayah, mèk-mèk bungong, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," trok rumoh mèk nanggung. Nyang keujeuet inoe gohlom mendapat kemanisan ilmu gohlom. Tanyoe mantong pingin pulang, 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 pulang. Pajan tathèe singoh ileumèe bermanfaat, watèe tatamong alam barzakh. Nyan baru boleh. Tatamong lam kubu baru peureulèe ileumèe nyang banyak. Keupeue lom nyoe ka maté. Ka jinoe hana peureulèe lé, bak tasangka tanyoe tapiké jak beuet nyoe keupeue. Tajak beuet nyoe tanyoe tatunai wajéb. Kheun Allah, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Jak beuet. Nyan ban tiga. Ilmu in inayatullah, lam lutfillah, mim mahabbatullah. Maka baru mendapat ilmu yang barakah, jaga adab sopan santun, dan cinta kepada gurèe, dan yang ketiga, berkhidmat kepada gurèe. Baru mendapat ilmu yang barakah, tiga. Pertama, jaga adab sopan santun. Yang kedua, cinta kepada gurèe. Yang ketiga, berkhidmat kepada gurèe. Ngon gurèe sopan santun, watèe gurèe ék beuet beudôh. Watèe meurumpok gurèe salam. Masalah com jeuet, com meunoe pih jeuet, com meunoe pih jeuet. Teuma inoe lôn keu samboh idong ka meurim balek, ka keunoe com. Lhèe soe peurunoe ka keunoe boh idong. Ngon mak salam keunoe beuduek. Nyoe boh idong nyoe, boh idong nyoe, nyoe. Meunyoe com mak bolak-balik pih boleh. Teuseurah, teuseurah tacom jaroe mak hana peue-peue. Lé tacom teuingat, mak, mak, pajoh boh iték nyoe. Pajoh ka teupeue neuk bèe boh iték pajoh. Nah, com mak. Alèh ngon gurèe, com. Nah, tajak uroe raya bak gurèe, ladôm gurèe pakai lapék. Pakai lapék supaya bèk bersentuhan. Ladôm ureueng inong na cit geujak bak gurèe geumè péng 50 ribèe. Nah, watèe geusalam ngon gurèe geulapék seudeukah, yue jilbab keu badan cok. Geuyok-yok meunoe. Nyang beda keu meunupo lom, hana jeuet cok. Geujak meunyoe neuk jok seudeukah, peuduek ju inan beudôh woe. Leupah droeneuh woe teutap kamoe cok lom. Ban tabuka 2 ribèe lom. Jeuet cit. 2 thôn tapeubuet 2 ribèe lom. Hana bubu. Nyan meunan. Makanya, jaga sopan santun ngon gurèe, ngon mak, ngon ayah, ngon sesama. Jaga adab, adab, jaga adab. Yang kedua, supaya ileumèe mangat barakah, cinta kepada gurèe. Maksud cinta, bèk cari-cari aib gurèe. Yang kedua, beuseuring mè nama gurèe dalam doa. Nyan maksud cinta. Maksud cinta, beuseuring mè nama gurèe lam doa. Yang kedua, bèk sebut-sebut aib gurèe. Bèk cari-cari aib gurèe. Takot gadôh ileumèe bak tanyoe. Yang ketiga, manyak beurkah ileumèe, berkhidmat kepada gurèe. Maksud jih, na kuto-kuto pesantren tasawuf, wisi kuto tarah, kadang gurée, kadang neujak u blang, kadang pingin bantu, talakée bantu, nyan kheun berkhidmat, kan. Jadi kadang-kadang ngon berkhidmat kepada gurée ngon nyan tanyoe malem. Nyan le geualami lé ureuëng-ureuëng awai. Maka jih ureuëng bang hana cit hana meu'oh lam dayah, tapi ngon gurée gadôh that ngon gurée. Maka dudoe malem ngon nyang keudroe. Pakon? Karena até gurée gét keu gobnyan. Ka jeuet tanyoe bék carông tanyoe anggôh, leubeh gét geutanyoe bangai sopan. Keupeue teuma carông anggôh? Iblih leubeh carông, tapi anggôh. Abu Jahal carông, tapi tidak sopan. Maka tanyoe beu ureuëng nyang akhlakul karimah, beuna adab sopan santun ngon gurée. Hal nyang berkhidmat dengan sesama, dengan sesama. Lam bilék taéh sama-sama, ureuëng ka ibeudôh talipat ija jih, tasusun bantai jih, talipat tika jih. Hal nyan ureuëng ijak bak WC, kadang tinggai kotoran, tanyoe nyang rhah. Berkhidmat dengan sesama, itulah mendapat ilmu yang barakah. Sampai iboh nan tanyoe bileue lé. Oh, bileue. Biarkanlah orang yang berkata, yang namun tanyoe akan memetik keberhasilan di suatu hari. Karena berkhidmat. Piléh broh uroe. Beungoh tabeudôh, tacok broh, tapiléh, tatamon, lam bilék-bilék kuto tasampôh, balée kuto tasampôh, tika-tika keu gurée taleueng, gurée gohlom geuéh taleueng ju tika, taseudiakan teumpat duek keu gurée. Nyan ban geukheun berkhidmat kepada gurée. Nyan ilmu akan barakah. Jadi mita ileumé nyoe hana mudah. Seandai jih ileumé nyoe jeuet trok bak taduek-duek, Nabi Muhammad hana Allah peurintah dalam Gua Hira. Allah Maha Kuasa geupeutreun Iqra dalam rumoh Nabi, tapi Allah peutreun Iqra dalam Gua Hira. Dari rumoh Nabi Gua Hira jauh. Nabi geulangkah dalam Gua Hira, troh keudeh geuajarkan lé Jibril, "Ya Muhammad, Iqra. Ya Muhammad, Iqra. Ya Muhammad, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Nabi beudôh dari rumoh langsung berangkat Gua Hira, menandakan ilmu itu harus dicari. Jauh perjalanan kita cari, tidak dapat ilmu dengan geutanyoe taduek-duek. Tidak. Maka mak ngon ayah, alhamdulillah kana dayah, tanyoe tajak beuet aneuk bak dayah, droe-droe tajak beuet, tajaga dayah. Di dayah nyoe ibarat layang-layang. Kiban ibarat layang-layang dayah, watée angén tiga tapeuék layang. Watée layang ilakée beuneung tabi, supaya layang nyan meunyan nyaman di langét. Tapi watée layang lakée beuneung hana tabi, tapeutheun. Nyang kemungkinan banyak. Meunyoe kon patah tuleueng layang, putôh beuneung. Meunyoe kon putôh beuneung, teutie jaroe, kana tapeutheun. Meunan cit dayah, meunan tamsilan. Geubeudôh pimpinan dayah kadang geulakée, "Hai ho neuwali murit ureuëng gampông, neubi sumen saboh sak sapo lôn peugét ulah keu awak nyoe, tapeutheun hana tabi. Hai ho ureuëng gampông neubi seng siôn sapo lôn neupeudap balée awak nyoe ka buleuen hana paih seumayang, tapeutheun hana tabi." Kemungkinan besar meunyoe kon maté dayah gadôh nunggu. Maka jih bék tapeutheun-peutheun, nyang jeuet tasumbang, tasumbang. Seudeukah nyan jih maken tabi maken meutamah, kon maken kureueng. Maka bantulah dayah. Tabantu dayah sama dengan geutanyoe asal dayah daripada sudut masjid. Maka jih dasar dayah daripada sudut masjid, karena Nabi geubri tausiah kepada sahabat dalam masjid. Maka jih dayah nyoe tabantu dayah sama dengan tabantu agama Allah. Maka ureuëng bantu agama Allah, Allah akan geubantu ureuëng nyan. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, kapan-kapan tasambong lom insya Allah taala. Dan penyampaian lôn tuan malam nyoe kadang na salah silap teupeh hati dalam penyampaian. Lôn tuan lakée meuah, beurah that meuah. Kadang na kata-kata yang kurang menyenangkan, na kadang ayat hadis kadang ulôn baca na kesilapan, taperbaiki sama-sama. Sigohlom meuranjak langkah tajak woe, neubeuet jaroe tabaca doa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe ngon desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya hati nyang tersembunyi, kadang mendengki, mencaci maki saudara nyang seiman seagama. Ya Allah, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe. Ya Allah, neutôb aéb gurée nibak mata kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang hina kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang zalim keu kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. ربنا تقبل منا دعاءنا يا ربي مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم آجالنا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.